warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa dzawil huquqi alaih. Tsumma ila jami' masyayikhina masyayikhil Islam wal muslimin wa jami' muallifin wa jami' musannifin wa jami' man intafa'na bi kutubihim. Khususan ila muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Syihabuddin Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Hajar Al-Haitami wa ila sahibil matan Asy-Syaikh Ba Fadl nafa'allahu bihim wa bi ulumihim fid daraini amin. Wa khususan ila ruhil marhum wal maghfur lah Asy-Syaikh Zainal Abidin Pucuk Cendana, anallahu yataghashshahum birrahmah wa darajatihim fil jannah, wa ayyida alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim fid dini wad dunya wal akhirah syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-allamatul musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin. Ila an qal, babun najasati wa izalatiha. Dhinèng panèka bab ajhellasaghina tentang masalah najis, wa izalatiha, bân carana ngèlangngaghi najis. Para rabu, para mustami'in, para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala nakdir dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem kasempatan sè cokop molja ka'dinto, èngghi ka'dinto di sore hari Kemmes dhâri bulân Ramadan taon 1446 Hijriyah. Dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem kasempatan mangkèn èparèngè sempat sareng ajunan Allah kaangghuy areng-sareng mot-ngèmodhin, areng-sareng kaangghuy nyarè pangaonèngan tentang sèttonga bab sè cokop penting è dhâlem masalah urusan ibadah dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa dhân kaulâ ma' ngoca' bab ka'dinto bab sè sanget penting, èngghi alantaran kalabân bâdâna bab najis sè bhâkal dipelajari dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ neng arè mangkèn, ka'dinto akaèdhân, sanget akaèdhân erat kalabân ibadah-ibadah sè laèn. Onèng tentang hukum-hukumma najis ka'dinto aropa'aghin sèttong syarat kaangghuy dhâddhi essa bân bhuntenna ibadah solat dhân kaulâ panjhennengngan. Onèng tentang hukum najis sareng cara menghilangkan najis, ka'dinto aropa'aghin syarat dâ' emma ibadah hajji, ibadah solat, ibadah sè èsarattaghi kaangghuy soccèna abâ', baik ka'dinto tawaf, baik ka'dinto saponapa bisa sadhâjâ ibadah sè èsarattaghin abâ' kodhu soccè, èngghi solat, èngghi tawaf, èngghi ibadah hajji, bân laèn sapatorodhâ. Ka'dinto sadhâjâ sanget penting kaangghuy èkaonèng dhân kaulâ panjhennengngan, sabâb kalabân ngaonèng bhârâng najis, insyaallah dhân kaulâ panjhennengngan bhendher è dhâlem cara ngèlangngaghin bhârâng najis, teppa' è dhâlem cara kaangghuy nyoccèyaghin abâ' dhâri bhârâng najis, saèngghâna ibadah solat bân ibadah-ibadah dhân kaulâ panjhennengngan sè laèn bisa bhendher bân teppa' mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, Kèyaè Musannif ngabidhin katerranganèpon tentang bab najis ka'dinto èmolaè kalabân definisi. Èmolaè kalabân ponapa sè èkoca' najis. Penting dân kaulâ panjhennengngan kaangghuy ngaonèng ka'dinto. Dhâbuna kè musannif, "Hiya," dhinèng sè anyama najis, "lughatan," è dhâlem cara lughat bân bahasa èngghi ka'dinto "kullu mustaqdzarin." Secara pribahasa cap-ocabhân najis nèka barang yang menjijik. Bhârâng sè èangghep bâji' bi' dân kaulâ panjhennengngan berarti bhârâng nèka najis secara pangocabhân kasahariyan dân kaulâ panjhennengngan. Ampon. "Wa syar'an," bân è dhâlem cara syariat, menurut definisi secara syariat, menurut kacamata syariat, ponapa bhârâng najis ka'dinto? Èngghi ka'dinto dhâbuna ulama, ulama acem-macem è dhâlem cara mendefinisikan najis. Ghâdhuwân duwâ' cara. Sè partama, definisi otabâ ta'rif ngangghuy palangghârân, ngangghuy batasan-batasan. Sè èkoca' najis rèya arèya bhârâng sè dâ' iyâ, bhârâng sè dâ' iyâ, bhârâng sè dâ' iyâ, bân bhârâng sè dâ' iyâ. Ka'dinto cara definisi sè partama. Carana ulama mendefinisikan sè kapèng duwâ' ngangghuy bil haddi, ngangghuy kalabân langsung èbitong sèttong per sèttong. Apa sè èkoca' najis? Sè èkoca' najis èngghi ka'dinto khomer, èngghi ka'dinto patè', èngghi ka'dinto cèlèng, èngghi ka'dinto budhu'eng cèlèng bân patè', èngghi ka'dinto bhâthang, èngghi ka'dinto dârâ, èngghi ka'dinto nana, èngghi ka'dinto ota, bân seterusnya. Ampon, ngaghâli ta' ghi? Sè partama, bâdâ kalompok ulama cara mendefinisikan ka'dinto menggunakan sifat-sifat sè saèngghâna dhâggi' maso' sadhâjâ bhârâng sè maso' è dhâlem sifat ka'dinto, bân kalowar sadhâjâ sifat sè lo' termaso' è dhâlem sifat, bân kalowar sadhâjâ bhârâng sè lo' termaso' è dhâlem kategori ka'dinto. Ampon. Kalompok sè kapèng duwâ' mendefinisikan najis kalabân cara ngètong. Sè èkoca' najis apa? Sè èkoca' najis èngghi ka'dinto khomer, bhâthang, dârâ, nana, ota, kemmè, cèlèthong, bhâthang, bân laèn sapatorotta sadhâjâna. Ampon, ngaghâli ta' ghi? Lebbi otama ka'dimma, dârâ? Definisi kalabân cara sifat sareng definisi kalabân cara ngètong. Dhâbuna ulama, manabi bhârâng ka'dinto bânnya', saèngghâna sulit dân kaulâ bi' panjhennengngan kaangghuy bisa ngafallaghin. Sulit dân kaulâ panjhennengngan kaangghuy bisa ènga'. Maka definisi dengan cara sifat ka'dinto lebbi otama, lebbi bhâghus, lebbi ghâmpang. Manabi bhârângnga ka'dinto namong sakonè', 5, 7, 10, 15, ghâmpang èbitong bân ghâmpang èafal, maka nyebbhut langsung secara tong per sèttong ka'dinto lebbi otama. Alhamdulillah, è dhâlem kètab sè èmaos dân kaulâ panjhennengngan neng arè mangkèn, èngghi ka'dinto kètab Al-Manhajul Qawim ka'dinto, Kè Musannif ngompollaghi duwâ' definisi ghi' bhuru. Baik definisi secara sifat otabâ definisi secara bitongan, secara langsung. Ampon, Kè Musannif ngabidhin kalabân definisina najis sè kalabân cara sifat, mensifati apa sè èkoca' najis. Èdhâbuwâghi sareng Kè Musannif sè èkoca' najis èngghi ka'dinto mustaqdzarun yamna'u sihhatas sholati haitsu la murakhkhisa. Bân-sabbhân bhârâng sè èangghep menjijikkan, bân-kabbhân bhârâng sè èangghep bâji' bi' dân kaulâ panjhennengngan, yamna'u sihhatas sholati, sè bisa nyegghâ essana solat. Haitsu la murakhkhisa, è nalèkana tadâ' bhârâng sè ngaollèyaghi. Ampon, kita pretèlè satu per satu definisi ka'dinto. Bân-sabbhân bhârâng sè èangghep bâji' dân kaulâ panjhennengngan, maka maso' sadhâjâ bhârâng sè èangghep bâji'. Baik ka'dinto kemmè, baik ka'dinto cemmer, baik ka'dinto copa, baik ka'dinto mèro', curu', bân laèn sapatorotta. Karena setiap barang yang menjijikkan. Ka'dinto sè partama, najis. Namun, apakah setiap barang menjijikkan? Bhunten, bâdâ qayyid sè kapèng duwâ', menjijikkan dan juga mencegah essahnya sholat. Mon èkèbâ'â bhâjâng, maka bhâjângnga dhâddhi lo' essa. Berarti kalabân qayyid sè kapèng duwâ', ka'dinto keluar copa-copa menjijikkan, tapè tidak mencegah essahnya sholat. Mèro'-mèro' menjijikkan, tapè tidak mencegah essahnya sholat. Mannè saka'dinto jhughân menjijikkan, tapè tidak mencegah essahnya sholat. Berarti lo' termasuk. Curu' saka'dinto jhughân termasuk barang yang menjijikkan, tapi tidak mencegah essahnya sholat. Berarti curu' tidak termasuk. Ampon, ngaghâli, ta'? Pon, menjijikkan bân mencegah essahnya sholat. Haitsu la murakhkhisa, qayyid sè kapèng tello', mencegah essahnya sholat ghellâ' nalèkana tadâ' bhârâng yang memperbolehkan. Bâdâ bhârâng yang menjijikkan. Di samping menjijikkan jhughân mencegah essahnya sholat, tapè ollè èkèbâ'â bhâjâng. Ponapa ka'dinto? Èngghi ka'dinto najis sè èma'fu. Akadhi dân kaulâ serrèng sampayaghi bahwa najis èma'fu ka'dinto hokomma pagghun najis, laèn bi' bhârâng soccè. Èngghi? Najis ma'fu, najis tapè èsapora. Najis mon najissa tapè bi' Ghustè Allah dimaafkan kaangghuy èkèbâ'â bhâjâng. Ampon, ngaghâli ta' èngghi? Bhidhâ bi' bhârâng soccè. Mon bhârâng soccè èngghi soccè, èkèbâ ka'-kamma bhâi soccè. Rèng najis ma'fu nèka najis tapè èsapora. Tentunya dhâng-kadhâng èsapora neng kennengngan sèttong, lo' èsapora è kennengngan sè laèn. Sèttong conto, akadhi orèng akèla ngangghuy bâto. Orèng akèla ngangghuy bâto ka'dinto bânnè soccè, tapè meringankan najis. Rèng meringankan najis, najissa èparingan, dhâng la ringan pas èsapora. Rèng èsapora pagghun najis sebenarnya, tapè èsaporana neng sèttong kennengngan. Kennengngan ponapa? Èngghi neng abâ'na rèng sè istinja nèka tok. Lo' èsapora kaangghuy orèng laèn. Artèna, mon panjhennengngan asolat nyongghi orèng sè istinja ngangghuy bâto, solatta panjhennengngan lo' essa polana pagghun èkoca' ngèbâ bhârâng najis. Ampon, ngaghâli ta' èngghi? Ah, nèka akadhi sè èsampayaghi dân kaulâ ghi' bhuru, bahwa bhidhâna bhârâng najis sè èma'fu, najis sè èsapora, sareng bhârâng soccè. Mon soccè nèka soccè. Tapè mon najis ma'fu, hakikatnya pagghun najis. Rèng hakikatnya pagghun najis, tapè bi' Ghustè Allah èsapora. Rèng èsapora èngghi terbatas tempatnya, tempat pengampunannya. Lo' kennèng èkèbâ dâ' sadhâjâna. Kadhi ponapa polè? Akadhi bhâthangnga hèwan sè lo' andi' dârâ aghili. Nga' napa hèwan lo' andi' dârâ aghili? Akadhi rengngè', èngghi. Akadhi lala'. Nèka mon èpètes dârâna kan lo' aghili. Sakèng dikennèng. Nah, la bhâthangnga rengngè' nèka najis pagghun. Èngghi, pagghun najis tapè èsapora. Rèng èsapora lo' sakabbhiyânna ollè ngèbâ bhâthangnga rengngè' ka'dinto. Sè èkollè, sè ollè èkèbâ, sè èsapora hanya neng aèng. Aèng sagellas èghâghârin lala' matè, kopi sacangkèr èghâghârin lala' matè è dâlem cangkèr nèka, nèka èsapora. Tapè mon èkèbâ bhâjâng bi' dân kaulâ panjhennengngan bhâthangnga rengngè' nè'-kènè' marè ègheppa' è kanthongèn. Pas èkèbâ bhâjâng, Allahu Akbar. Lo' essa solat dân kaulâ panjhennengngan. Karna ponapa? Karna ngèbâ bhârâng najis. Sabâb bhârâng najis sè èsapora ka'dinto, èsapora neng sèttong kabâdâ'ân, lo' èsapora neng kabâdâ'ân sè laèn, èsapora neng sèttong kennengngan, lo' èsapora neng kennengngan sè laèn. Nèka bhidhâna antara bhârâng najis ma'fu sareng bhârâng soccè. Ampon, ngaghâli ta' èngghi? Dhâddhi, ta'rif najis dhâbuna Kè Musannif, sabbhân-sabbhân bhârâng yang menjijikkan, sèttong. Sè ka'dimma menjijikkan ghellâ', yamna'u sihhatas sholati bisa nyegghâ essana solat haitsu la murakhkhisa. Mon menjijikkan tapè lo' nyegghâ essana solat, keluar dari kategori najis. Akadhi mèro' menjijikkan tapè tidak mencegah essahnya solat. Ampon, ngaghâli ta' ngghi? Pon, sè kapèng duwâ', Kè Musannif mendefinisikan najis ghellâ' kalabân cara bil addi, kalabân cara èbitong, akadhi sè èsampayaghi ghellâ' è adâ'. Apa sè èkoca' najis? Najis èngghi panèka khomer, najis èngghi panèka bhâthang, najis èngghi panèka dârâ, najis èngghi panèka nana, jhâil, ota, bhâthang, patè', cèlèng, bân laèn sè sampè' ka budi. Ampon, ngaghâli ta' ngghi? Pon, wa bil addi kullu muskirin ma'i'in asolatan, èbitong bi' Kè Musannif. Sè partama, najis ka'dinto kullu muskirin ma'i'in. Bân-sabbhân bhârâng yang memabukkan, sè jenisnya bhârâng ka'dinto ma'i'. Jenisnya bhârâng nèka cair atau mengalir. Ponapa? Khomer, towa', ebbir, memabukkan bân abentuk encer, nèka najis. Ampon, ngaghâli ta' ngghi? Bâdâ bhârâng memabukkan tapè lo' encer. Abentuk rebbhâ, abentuk un-dhâunan, abentuk serbuk, abentuk teppong, nah, ngghi. Memabukkan tapè lo' encer, maka lo' najis nèka. Panjhennengngan asolat nganthongèn ekstasi, bânnè ollè nganthongèn ekstasi, bânnè ollè ngèbâ ekstasi, tapè saompama nèka bab najis, bânnè ollè ngèbâ bi' bhunten. Bab najis bi' soccè abhâjâng nganthongèn bu-sabu, essa. Polana bhârâng yang memabukkan tapi tidak berbentuk cair, hukumma soccè, ganja, aropa roko' saompama. Ampon, ngaghâli ta' ngghi? Sè nomer sèttong bhârâng najis nèka bân-sabbhân bhârâng sè memabukkan dan bendanya berbentuk cair, akadhi khomer. Pon, akadhi khomer, towa', ebbir, ka'dinto sadhâjâ bhârâng yang memabukkan dan berbentuk cair. Pon, walau muhtaramatan, sanajjhân khomer ghellâ' khomer sè èmoljâ'aghin. Duh, bâdâ khomer èmoljâ'aghi, dhârâ. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, di dalam kacamata Islam, khomer ka'dinto bâdâ duwâ'. Sè èkoca' khomer nèka nom-ènoman sè èghâbây dhâri perressanna anggur. Orèng ngejjus anggur, ngejjus anggur, sè dhâddhi cair, dhâddhi cair, pas èpennèng, dheng èpennèng, pas dhâddhi towa'. Nèka proses terjadinya khomer. Pon. Dhâri èpennèng, èpennèng, èpennèng ghellâ', dheng la abit polè marè dhâddhi khomer, bisa dhâddhi cokka dhi-budhina. Perres anggur kan itu, lho. Dhâri anggur, marè anggur èpennèng abit pas dhâddhi towa', dhâri towa' èpennèng abit pas dhâddhi cokka. Berarti dhâri ka'dinto asalla towa' nèka soccè, dheng la soccè aobâ dhâddhi khomer dhâddhi najis, dhâri najis aobâ dhâddhi cokka, dhâddhi aobâ soccè polè. Nah, pon, dhâri ka'dinto berangkadhâ bâdâ khomer sè èmoljâ'aghin, bâdâ khomer sè lo' èmoljâ'aghin. Paham, ngghi? Napa khomer sè èmoljâ'aghin nèka, dhârâ? Khomer sè èmoljâ'aghin dhâbuna musannif èngghi ka'dinto khomer sè ka'dimma orèngnga sè merres anggur ghellâ' ngabây perressan anggur ghellâ' tojjhuna kaangghuy ngabây cokka. Molaè dhâri merres, molaè dhâri ngejjus, seng, anggur sè èjjus, ka'dinto niyaddhâ lakar kèng aghâbâyâ cokka. Sedangkan khomer nèka proses untuk menjadi cokka. Ampon, ngaghâli ta' ngghi? La, nalèkana anggur ka'dinto èperres, sè tojjhuna tojjhuwân ngabây cokka, maka ketika dhâddhi khomer, proses dhâddhi khomernya, maka khomer nèka èkoca' khomer sè èmoljâ. Rèng èmoljâ'aghin, lo' ollè dhân kaulâ bi' panjhennengngan ngrosak mon andi' orèng. Mon dhân kaulâ bi' panjhennengngan mowang khomer nèka, Khomer sè orèngnga ngabây dhâddhi khomer nèka kèng èghâbâyâ cokka, pas èbuwâng bi' kaulâ bi' panjhennengngan bi' rèng laèn, maka orèng sè muwâng nèka wajib ngantè'èn. Polana nèka khomer èmolja'aghin mongghu syariat. Sè kapèng duwâ', bâdâ khomer nèka khomer sè lo' èmolja'aghin. Artèna lo' èmolja'aghin, kadhi napa? Èngghi tadâ' arghâna mongghu syariat. Èbuwâng bi' panjhennengngan lo' anapa, ètèmpak bi' panjhennengngan lo' anapa, èsèlèn lo' anapa, meskipun orèngnga mènta ghântè, bi' kaulâ bi' panjhennengngan lo' èghântè'èn lo' anapa. Polana lo' andi' nilai mongghu syariat. Ponapa khomer sè lo' èmolja'aghin nèka? Khomer sè èkaghâbây molaè dhâri merres anggur, lakar tojjhuna kaangghuy ngabây khomer. Ampon, ghâli ta' èngghi? Kan laèn ta' èngghi? Sè partama molaè dhâri ngabây tojjhuna kaangghuy ngabây cokka, sè kapèng duwâ' molaè dhâri ngabây kèng tojjhuna kaangghuy malè dhâddhi khomer. Mon tojjhuna cokka, maka khomer nèka èkoca' khomer sè èmolja'aghin, bernilai mongghu syariat, lo' ollè dhân kaulâ bi' panjhennengngan adhâlim muwâng dhing orèng, tapè mon khomer nèka khomer sè lo' èmolja'aghin, maka lo' apa-napa dhân kaulâ bi' panjhennengngan muwâng meskipun tanpa seidin orèng sè andi'. La, dhâbuna Kè Musannif, kedua-duanya khomer ghi' bhuru ka'dinto, baik khomer sè èmolja'aghin otabâ khomer sè lo' èmolja'aghin, padâ-padâ hukumanna najis. Karena kita samangkèn abahas tentang bhârâng najis. Sè partama khomer, baik khomer sè èmolja'aghin otabâ khomer sè lo' èmolja'aghin, kedua-duanya hukumma padâ najis. Ampon, paham ta' èngghi? Pon, wan nabidzu bân sè kapèng duwâ' towa'. Ponapa towa' ka'dinto? Towa' ka'dinto nom-ènoman sè èhasèllaghi dhâri laènna anggur. Dhâri la'ang, dhâri perressa korma, dhâri delima. Ka'dinto bisa dhâddhi yang akhirnya memabukkan, nèka nyamana bahasa Arab, istilahna nabid. Tapè pada hakikatnya padâ-padâ untuk nom-ènoman mendem. Ampon, paham lagi? Mon èghâbây dhâri anggur nyamana khomer, ca'na Arab, mon èghâbây dhâri laènna anggur, nèka nyamana nabid. Padâ sadhâjâ ka'dinto, kedua-duanya padâ najis. Ampon, ammal jamidu, anapun dhinèng bhârâng yang memabukkan sè gherrâ. Artèna gherrâ ca'na ghellâ' poko' lo' cair, lo' kodhu gherrâ abârna bâto. Bahasa jamid ka'dinto, ama'na gherrâ ka'dinto poko' bânnè benda cair, memabukkan tapè lo' cair. Aropa dâun, aropa rebbhâ, aropa serbuk, aropa teppong, anèka sadhâjâ lo' cair. Fatahirun, maka hukumma soccè meskipun memabukkan. Ampon, ngaghâli ta' èngghi? Wa minhu al-hasyisyah, akadhi ganja, aropa rebbhâ, wal afyun, bân epiun. Anèka sadhâjâ benda-benda memabukkan yang tidak berbentuk cair. Anèka hukumma soccè. Ollè jhâ' sakènga èkèbâ asolat. Ampon, sè kapèng tello', wal kalbu, bân patè'. Apa sè èkoca' najis? Najis èngghi ka'dinto patè'. Walau mu'allaman, dhâbuna Kè Musannif, sanajjhân patè' ka'dinto patè' yang terlatih, patè' sè halal èobu dhân kaulâ panjhennengngan. Dhân kaulâ panjhennengngan ka'dinto dhâbuna ulama è dhâlem aghâma, meskipun patè' nèka hukumma najis, ollè ngobu è nalèkana bhuto. Bilâ bhutona? Kaangghuy dhâddhi haris, kaangghuy dhâddhi penjaga, penjagana pintu gerbang, karna lo' aman, sèngghâna èjâgâ kaangghuy patè'. Meskipun patè' nèka patè' sè ngartè, patè' sè ampon terdidik, patè' sè ampon pènter, èsoro ka bârâ', ka bârâ', èsoro ka tèmor, ka tèmor, èsoro toju', toju', èsoro manjheng, manjheng, èsoro alonca', alonca', la cè' cerdassa. Pagghun hukumma najis. Makola halal dhân kaulâ èpakon ngobu, pagghun lo' ollè nyeddhing. Artèna lo' ollè nyeddhing, mon nyeddhingnga èngghi pas najis dhân kaulâ bi' panjhennengngan. Dhâddhi nyeddhing bhârâng najis. Walau mu'allaman, sanajjân patè' sè terdidik, lima shahha min amrihi sallallahu alaihi wasallam bit tasbi'i min wulughihi. Karana bâdâ hadis sè sohè ampon ècarèta'aghi bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto marènta dân kaulâ panjhennengngan kaangghuy meccoèn pa-ponapa sè èjhilat patè' kalabân pèttong kalè, sala sèttongnga pèttong bâccowan, sala sèttongnga dâri pètto' ka'dinto èpakon camporin abu. Wa bi iraqati ma walagha fihi, bân jhughân bâdâ hadis Ghustè Kanjeng Nabi marènta dân kaulâ panjhennengngan mowang bhârâng sè dhâddhi rè-karèna patè', aèng toman èjhilat patè', kakanan toman èkakan patè', anèka bi' Ghustè Kanjeng Nabi pakon buwâng noduwaghi jhâ' patè' nèka najis. Ampon, sè kapèng empa', wal khinziru, bân cèlèng otabâ babi. Babi ka'dinto jhughân najis, aponapa? Li'annahu aswa'u halan minal kalbi, karna babi ka'dinto lebbi jhubâ' kabâdâna ètèmbhâng patè', lebbi cerokong, lebbi kotor, lebbi menjijikkan ètèmbhâng patè'. Idz la yuqtana bihalin, karna syarè'at jhughân tidak pernah memperbolehkan kita ngobu babi. Mon patè' ghi' bâdâ sèttong kabâdâ'ân maghulâ najis dân kaulâ bi' panjhennengngan halal ngobu patè'. Tapè mon babi, tadâ' kabâdâ'ân yang diperbolehkan oleh syarè'at kaangghuy dân kaulâ bi' panjhennengngan sebagai umat Islam kaangghuy ngobu babi. Tong, duwâ', tello', empa'. Nomer lèma', wa ma tawallada min ahadihima. Bân jhughân hèwan sè lahir dâri sala sèttongnga patè' bân burus. Hèwan sè lahir otabâ sè terbi' dâri sala sèttongnga patè' sareng babi, ma'a hayawanin tahirin, sè èhasèllaghi marghâ hubungan abhâreng hèwan sè soccè. Patè' ahubungan sareng embe', patè' ahubungan sareng sapè, babi ahubungan sareng manossa, naudzubillah. Patè' ahubungan sareng manossa, pas ngandung ongghu, teng ngandung rembi' ongghu, teng rembi' pas rembi' aropa embe', rembi' aropa sapè, rembi' aropa manossa. Maka hokomma sapè sè rembi' dâri hasil perkawinan patè' bi' embi' ghellâ', hokom embi' embi' najis. Sapèna sapè najis, manossana jhughân manossa najis. Ampon, paham ta' ènggi? Ma'a hayawanin tahirin walau adamiyan, sanajjân aropa ana' Adam, taghliban lin najsi, karna kaangghuy mennangngaghi dâ' bhârâng najis. Ampon, sè kapèng salanjutnya, dhâbuna Kè Musannif, "Wal maitatu," bân bhâthang. Apa najis? Najis ènggi bhâthang. "Bi jami'i ajzaihi," bân sadhâjâ juz-juz dan bagian-bagian dâri bhâthang ghellâ'. Mon bâdâ sèttong hèwan matè kalabân tanpa cara sembellèyan sè cocok mongghu syarè'at, maka ka'dinto èkoca' bhâthang. Maka sadhâjâ yang berkaitan kalabân hèwan sè matè ka'dinto, molaè dâri cèthak kantos ka soko, sadhâjâna hokomma najis, èhokomèn bhâthang, kopèngnga bhâthang, cèthakka bhâthang, matana bhâthang, èlongnga bhâthang, buluna bhâthang, sokona, kokona, sadhâjâ tolang-tolangnga sadhâjâ èhokomèn bhâthang. Bi jami'i ajzaihi, sadhâjâ juz-juz dan bagiannya. Wa illam yakun laha damun sa'ilun, sanajjân hèwan ghellâ' lo' andi' dârâ sè aghili, ya kadhi ghellâ' sè èsampayaghi, pagghun najis karna bhâthang. Meskipun dhâggi' bâdâ maso' kategori najis sè èsapora, pada dasarnya, hakikatnya pagghun najis. Ampon, wa hiya, dhinèng sè anyama bhâthang. Ponapa bhâthang nèka? Ma zalat hayatuhu la bi zakatin syar'iyyatin. Sè èkoca' bhâthang ènggi ka'dinto hèwan sè matè kalabân tanpa sembellèyan secara syara', bin nassi wal ijma'i. Kalabân ampon nas dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nas dhâri ajunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wal ijma'i bân sapakadhâ ulama, jhâ' mon bâdâ hèwan matè tanpa èsembelli, maka nèka èkoca' bhâthang. Illal adamiyah, kecuali bhâthangnga ana' Adam. Was samaka bân bhâthangnga jhuko', wal jarada bân bhâthangnga bhâlâng. Tello' ka'dinto bhâthangnga pagghun èhukumè soccè. Ana' poto Adam, manossa dân kaulâ panjhennengngan sèdhâ, maka hukum mayyiddhâ ka'dinto èhukumè soccè, walau kafiron, sanajjân rèng kafir, lima sahha min qaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Innal mu'mina la yanjusu hayyan wa la mayyitan," manossa rèya lo' bisa najis, baik dâlem kabâdâ'ân odi' otabâ è dâlem kabâdâ'ân matè. Ampon, paham ta' ngghi? Sè kapèng duwâ', was samaka bân jhuko', jhuko' sè ka'dinto. Napa sè èkoca' jhuko'? Lo' kodhu abentuk jhuko'. Setiap hayawan sè lo' bisa odi' mon lo' è dâlem aèng, maka ka'dinto maso' kategori samak, maso' kategori jhuko'. Makola aropa'a manossa, makola aropa'a bentuk jhârân, makola abentuk embe', tapè lo' bisa odi' è dhârât. Mon terro odi'a kodhu è dâlem aèng. Maka nèka èkoca' jhuko'. Mon matè meskipun tanpa èsembelli, nèka tettep soccè. Wal jarada bân jhughân jarad, bâlâng, bâlâng dan segala jenis-jenisnya bâlâng. Bâlâng kettè', bâlâng napa polè? Bâlâng kèkè', bâlâng, sadhâjâ jenis bâlâng, anèka manabi matè, bhâthangnga èhukumè soccè. Ampon. Sè nomer pètto' nèka bhâthang, bân sè nomer bâllu' waddamu bân dârâ. Dârâ jhughân najis. Wa in tahallaba min kabidin. Sanajjân dârâ ka'dinto hasèl dâri perressan atè. Atè ka'dinto èdhâbuwâghi soccè, ta' ngghi? Atè, atè kabid, atè. Atè nèka hokomma soccè. Tapè manabi atè nèka bi' kaulâ bi' panjhennengngan pas èjjus, sampè' dhâddhi cair, dhâddhi aèng aropa mèra dârâ, maka hokomma najis. Karna abâli dâ' bentuk asalla. Sabâb atè nèka dârâ tapè gumpal. Hokomma dârâ sè abentuk atè nèka soccè. Mon èpabâli polè dâ' bentuk dârâ semula, èpabâli ka cair polè, maka hokomma abâli polè, abâli hokom najis. Dârâ nèka hokomma najis sakalipun dârâ sè èhasèllaghi dâri perressanna atè. Au nahwi samakin otabâ dârâ sè èhasèllaghi dâri jhuko' pagghun najis. Au baqiya ala nahwil idhami otabâ dârâ sè cekka' bâdâ è dâlem tolang, pokong cair, maka hokomma najis. Lakinnahu ma'fuwun anhu, tatapèna hokomma najis sè èsapora. Ampon, ngaghâli ta' ngghi, Pak? Wal qaihu bân nana, nana saka'dinto jhughân najis. Wal qai'u bân ota, ota jhughân najis. Wa illam yataghayyar, sanaosa lo' aobâ. Panjhennengngan ngalunyo' nasè' pas ngota sè kalowar pagghun aropa nasè', nasè' sè kalowar marghâ ota ka'dinto hokomma najis. Karna la aropa, la anyama ota meskipun bentung pagghun lo' aobâ bentuk nasè'. Ampon, warrautsu bân calathong, kotoran. Bân calathong, kotoran, kotoran manossa, kotoran hèwan. Ka'dinto sadhâjâ jhughân najis, kal bauli akadhi kemmè. Ampon. Na'am, èngghi, calathong lakar hokomma najis. Tapè, "Lau rasat au qa'at bahimatun habban sahihan sulban bihaitsu lau zuri'a nabata kana mutanajjisan la najisan." Èngghi lakar hokomma calathong ka'dinto najis, dhâbuna Kè Musannif. Tapè mon bâdâ hèwan acalathong marèna ngakan, ngakan bhârâng, ngakan biji-bijiyan. Hèwan ngakan jhâghung, hèwan ngakan kopi, ya, kadhi kopi luwak, ya, umpama. Kali lagi. Pas èpakalowar lèbât dubur, pas acalathong. Samponna acalathong, ternyata acalathong abhânto' aslina, abhânto' kopina. Sè ka'dimma biji ghellâ', bijina gherrâ, lo' rosak, artèna gherrâ, jhâ' sakèngnga ètanem niscaya akan tombu. Nah, maka hokomma kadhi ponapa? Maka hokomma biji sè kalowar dhâri duburra hèwan ghellâ' lo' èhokomè najis, tapè èhokomè mutanajjis, bhârâng sè èkennèng, nah, artèna ollè èbâcco, dhâng marèna èbâcco ollè èkakan, ollè èkakan dhân kaulâ panjhennengngan, ollè èkakan manossa. Pokok dengan catatan ghellâ', lo' aobâ, pagghun gherrâ, jhâ' sakèngnga ètanem niscaya bisa tombu. Nah, tapè mon la ampon bâk-abâk lèca, ampon la aobâ, meskipun bungkolla pagghun bungkol, tapè èpètes, la ampon lèdè, ampon lèca, maka ka'dinto lo' mutanajjis polè, tapè ènyamaè najis. Ampon, ngaghâli ta' èngghi? Wal baulu bân kemmè, saka'dinto jhughân hokomma najis. Lil amri bi sabbil ma'i alaihi, karna bâdâ papakon dhâri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dhân kaulâ panjhennengngan èpakon nyèram kemmè. Akadhi carètana A'rabi sè akemmè è dhâlem masjidda Ghustè Kanjeng Nabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lambâ' jhâmanna Kanjeng Nabi tadâ' keramik para rabu ta' èngghi. Lantai nèka lantai tana. Pas dâteng orèng A'rabi, orèng jhâu, orèng dhisa. Ternyata entar ka dhâlem masjid, pas akemmè è dhâlem masjid. Bi' Ghustè Kanjeng Nabi èpakon pennèng ghâllu sampè' patuntas, ma'lè lo' dhâddhi panyakèt. Saamponna ka'dinto pas pakon sèram. Ka'dinto dalilla bahwa kemmè nèka najis, polana Rasulullah makon dhân kaulâ panjhennengngan kaangghuy nyèram kemmè. Wal madyu bân madi, madi jhughân najis. Bisukunil mu'jamati, mu'jamati kalabân carana maca sukun dzal. Madhyun. Lil amri bi ghuslidz dzakari, karna bâdâ pakon dhân kaulâ panjhennengngan kaangghuy meccoèn koncong palanangan è nalèkana èkennèng madi. Ponapa madi ka'dinto? Wa huwa ma'un asfaru raqiqun ghaliban. Madi nèka aèng sè bârnana mosemmo konèng, raqiqun bân èncèr, tèpès, ghaliban biyasana, yakhruju inda sawaranis syahwah. Biyasana kalowar è nalèkana wal awwala syahwat, wal awwala jâgâ. Ènto bâdâ dhâng-kadhâng cairan kalowar dhâri dhâlem palanangan dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Nèka èkoca' madi, nèka hokomma najis. Wa yashtariku fihi ar-rajulu wal mar'atu, bân è dhâlem mas'ala madi padâ bisa kalowar madi antara baik rèng lakè' otabâ orèng binè', hokomma madi nèka najis. Pon, salanjutèpon, wal wadiyu bân wadi, wadi saka'dinto jhughân hokomma najis, kal bauli akadhi kemmè. Wa huwa, napa wadi nèka bhidhâna bi' madi? Mon wadi ma'un abyadu sakhinun ghaliban, yakhruju aqibal bauli. Aèng sè potè, cairan sè potè, mosemmo potè akadhi susu, lo' bhennèng. Sakhinun bân tebbel kenthel. Ghaliban biyasana yakhruju aqibal bauli, kalowar samarèna akemmè. Insyaallah dhân kaulâ panjhennengngan padâ ngaonèngè sadhâjâ bahwa ka'dinto sadhâjâ hokomma najis. Mon madi nèka kalowar abhâreng bi' syahwat, mon wadi nèka biyasana kalowar samarèna akemmè, sadhâjâ padâ hokomma najis. Ampon, salanjutèpon, wal ma'u al mutaghayyiru as-sa'ilu min famin naimi, bân aèng sè aobâ, sè aghili dhâri colong orèng asarèn, dhâri colong orèng tèdung, alias jahil. Tapè la aobâ, aobâ bârna, aobâ bâu. Anèka hokomanna najis. Bilâ èhokomè najis jahil ka'dinto, jahil orèng tèdung ka'dinto, in tahaqqaqa kaunuhu minal ma'iddati, mon yakin cairan ka'dinto kalowar dhâri dhâlemma tabu', kalowar dhâri ma'iddah. Ma'iddah nèka kennengnga padhâ'ârân, èngghi ka'dinto lambung, èngghi ka'dinto tabu'. Ètemmona kadhi ponapa ka'dinto kalowar dhâri ma'iddah? Mon la aobâ bârna, sabâb jahil ka'dinto bârna aslina bennèng potè padâ bi' aèng. Tapè ternyata mon dhâri rèng tèdung pas semmo konèng, berarti cairan nèka kalowar dhâri dhâlem, dhâri ma'iddah. Amon bennèng sara, lo aobâ, bâuna lo aobâ, bârnana lo aobâ, maka hokomma soccè. Biyasana polè dhâ-tandhâna kalowar dhâri ma'iddah ponapa bhunten, ka'dinto ajhelling posisi tèdungnga. Mon posisi tèdungnga cèthak lebbi tèngghi dhâri dhâdhâ, otabâ dhâdhâ lebbi tèngghi dhâri tabu', semmo mèrèng, semmo nyandhâr, lo aghentang asli. Maka nèka biyasana bânnè kalowar dhâri tabu'. Tapè mon tèdung ka'dinto tèdung aghentang, aghentang bahkan rata antara tabu' sareng dhâdhâ sareng cèthak, maka ka'dinto kabânnya'an kalowar dhâri ma'iddah, kalowar dhâri dhâlem tabu'. Najis hokomma ka'dinto. Manabi dhân kaulâ bi' panjhennengngan la abhântalan, tèngghiyân cèthak sareng dhâdhâ, pas ghi' kalowar cairan ka'dinto, maka ka'dinto jahil biyasa, air liur sè kalowar dhâri colo'. Mon kalowar dhâri colo', hokomma soccè. Bânnè kalowar dhâri dhâlem, tapè dhâri, kan biyasana mon orèng ghâlunyo' èbher kan bâdâ jahil. Nah, ngghi. Orèng ghâlunyo' èbher terro ghâdhâ'ârân, ama polè tepang par-lapar nga' mangkèn pas ngatèla' orèng amassa' bâuna, kempa ajahilan nèka nyamana ghâlunyo' èbher. Nah, nèka ka'dissa kalowar dhâri colo', ka'dissa soccè hokomma. Nah, ampon, ngaghâli tèngè. Coma kalowar dhâri rèng tèdung, jhelling posisi tèdungnga. Mon tèngghiyân sèra sareng dhâdhâ ètanèmbhâng tabu', maka ka'dinto kabânnya'an bânnè kalowar dhâri dhâlem, bânnè kalowar dhâri ma'iddah, maka soccè hokomma. Ampon, in tahaqqaqa kaunuhu minal ma'iddah, mon yakin kalowar dhâri tabu', maka hokomma najis. Bi khilafi ghairihi, bhidhâ manabi lo' yakin. Lakinnal aula ghaslu ma yahtamilu kaunuhu minha, tapè tettep lebbi otama kita meccoèn. Lebbi otama bân lebbi tè-ngatè kita nganggep ka'dinto najis, ma'lè lebbi tè-ngatè è dhâlem urusan najis. Ampon. Salanjuttèpon, bhârâng najis èngghi ka'dinto wa maniyul kalbi wal khinziri wal mutawalladi min ahadihima. Bân jhughân najis èngghi panèka mannèna patè', mannèna bâbi, wal mutawalladi min ahadihima, bân mannèna hèwan sè terbi' dhâri sala sèttongnga patè' bân cèlèng ghellâ'. Padâ bi' bâdâna, padâ bi' hokomma bâdâna, hokomma mannèna padâ bi' hokomma bâdâna. Bâdâna najis, èngghi mannèna najis. Pon, wa labanu ma la yu'kalu lahmuhu, bân susuna hèwan sè lo' halal èkakan dhâghingnga. Ah, pon, è ka'dinto parlo èpaèmot dhân kaulâ panjhennengngan bhidhâna hokomma antara mannè sareng aèng soso. Mon mannè, poko'en salaènna mannèna patè', cèlèng bân ana'eng, hokomma soccè. Mannèna kocèng soccè, mannèna ajâm soccè, mannèna olar soccè, mannèna kalèng, mannèna bilis, mannèna rengngè', rengngè' andi' mannè. Sadhâjâ mannèna hèwan salaèn patè' bân cèlèng, salaèn ana' potona patè' bân cèlèng nèka. Ampon, nèka mon mannè. Tapè mon susu, aèng sosona, mon aèng soso ka'dinto ajhelling hokomma dhâghingnga. Halal èkakan ponapa bhunten? Mon hèwan nèka halal èkakan dhâghingnga, maka aèng sosona soccè. Mon hèwan nèka lo' halal èkakan dhâghingnga, maka aèng sosona najis. Berarti torè bitong, sapè halal èkakan dhâghingnga, berarti aèng sosona soccè. Embi' halal èkakan dhâghingnga, berarti aèng sosona soccè. Kocèng lo' halal èkakan dhâghingnga, ta' ngghi? Berarti aèng sosona kocèng najis. Tèkos lo' halal èkakan dhâghingnga, berarti aèng sosona tèkos najis. Ampon, ngaghâli ta' ngghi? Dhâddhi, antara mannè sareng aèng soso, mon mannè ajhelling hèwanna soccè napa bhunten. Mon soccè berarti mannèna soccè. Mon najis berarti mannèna najis. Hèwan sè najis èngghi karo patè' bân cèlèng, bân na' potona patè' bân cèlèng. Laènna nèka soccè. Ajâm soccè, olar soccè, kocèng soccè, napa polè? Tèkos soccè, rèng-ghârângan soccè. Baik bisa èdhâ'âr, bisa èkakan dhâghingnga otabâ bhunten, salaènna patè' bân cèlèng, hokomma soccè, berarti aèng mannèna soccè. Tapè mon aèng soso, bhunten, lo' ajhelling najis soccèna bhâdhân. Tapè sè èjhelling ollè èkakan ponapa bhunten. Mon ollè èkakan soccè, mon lo' ollè èkakan najis. Nèka mon hokomma aèng soso. Ampon, ngaghâli ta' ngghi? Illal adamiyya, kecuali aèng sosona na' poto Adam. Na' poto Adam manossa lo' halal èkakan dhâghingnga. Tapè aèng sosona pagghun soccè. Ampon. Wa amma maniyul hayawani ghairil kalbi wal khinziri. Anapun dhinèng mannèna hayawan salaènna patè' bân cèlèng, wa ma tawallada min ahadihima, bân na' potona patè' bân bâbi ghellâ', wal alaqatu, bân dârâ kempel. Dârâ kempel nèka nyamana alaqah. Bâdâ nyamana dhâghing kempel nèka nyamana mudghah. Manabi dân kaulâ panjhennengngan, rajhi dân kaulâ panjhennengngan toman ngalamèn sè anyama ghâghâghârân. Èngghi, toman ngalamèn sè anyama ghâghâghârân. Ghâghâghârân ka'dinto biyasa èalamèn orèng è dâlem kandungan ghi' lo' dâpa' omor 6 bulân. Kalowar dâri kandungan ghi' lo' omor 6 bulân, maka nèka èkoca' ghâghâghârân. Ghâghâghârân ka'dinto dhâng-kadhâng aropa dârâ, dârâ kempel, dhâng-kadhâng aropa dhâghing kempel. Mon la omor 40 arè ka attas, omor sabulân langkong, omor 2 bulân ka attas, nèka janin ampon aropa dârâ kempel. Sabâb neng hadis 40 arè pertama dâri awal ahubungan orang suami istri, 40 arè pertama aropa mannè, 40 arè kedua aropa dârâ kenthel, 40 arè ketiga aropa dhâghing kempel. Baru saamponna 120 arè nèka pas èbentuk bi' malaèkat, èbentuk cèthak, èbentuk kopèng, èbentuk ghârighi', èbentuk ponapa nyamana, soko, tanang bân sadhâjâna. Manabi la ampon omor 4 bulân alias 120 arè. Lah, è dâlem omor 60 arè pas kaguguran tantona aropa dârâ kempel. Lah, hokomma dârâ sè kalowar dâri janin sè amarghâ kaguguran nèka hokomma soccè. Otabâ aropa dhâghing kempel kalowar dâri embu' sè ngandung kaguguran ka'dinto, hokomma dhâghing sè kalowar dâri embu' sè ngandung kaguguran ka'dinto hokomma soccè. Ampon, ngaghâli ta' ngghi? Wa hiya lahmatun shaghirah, dhinèng mudghah, dhâghing kempel ngghi ka'dinto dhâghing. Dhâghing tapè ghi' lo' abentuk pa-ponapa. Ghi' lo' abentuk, ghi' lo' amolaè èlukis bi' malaèkat. Ghi' lo' amolaè abentuk anggota bhâdhân, tapè kella apa? Segundhu' dhâghing kempel ka'dinto. Anèka sadhâjâ hokomma soccè. Wa rutubatul farji, bân jhughân cabâccana non-ghâlânon, cabâccana kamalonna rèng binè'. Ka'dinto jhughân hokomma soccè. Ponapa rutubatul farji ka'dinto? Wa hiya ma'un abyadu mutaraddidun bainal madhi wal araq. Aèng potè, aèng èncèr, aèng bennèng. Sè lo' bisa dân kaulâ ngokomè, dhâbuna Kè Musannif, ponapa nèka madhi, ponapa nèka pello'. Ponapa nèka polana ojhâng, ponapa nèka madhi sè ghellâ' èterraghi adâ' nèka. kalowar amarghâ syahwat, otabâ wadi kalowar saamponna akemmè. Nah, ca-bâccana kamalonna rèng binè' sè lo' ètemmo hokomma, ponapa nèka marghâna pello ojhâng, otabâ ponapa nèka marghâna kalowar madi, maka nèka soccè hokomma. Marghâna abâ' lo' tao pastina. Nah, mon pastè onèng èghâressa bi' sè binè' jhâ' kalowar dâri dâlem. Dengan orang yang bersangkutan èghâressa kalowar dâri dâlem, berarti nèka èngghi najis bhârâng kalowar dâri dâlem berarti. Amon orèng lo' èghâressa pa-apa, moro neng ghir-pèngghirra kamalowan nèka, la bâdâ bhârâng bâcca, lo' ètemmo abâ' lo' apangrasa, apa pello, apa madi. Rèng lo' ètemmo ampon soccè bhâi, noro' hokom asal. Ampon, ngaghâli, ta' èngghi? Dâri hèwan sè soccè, wa labanul ma'kuli, bân aèng sosona hèwan sè èkennèng dhâ'âr dhâghingnga, wal basyari, bân aèng sosona manossa, walau dzakaron, sanajjhân rèng lakè'. Bâdâ rèng lakè' menthil rajâ sosona, pas kalowar aèng, pagghun soccè aèng sosona rèng lakè'. Walau shaghiron, sanajjhân na'-kana' kènè', na'-kana' kènè' menthil pas kalowar aèng soso, pagghun soccè. Polana manossa. Au maitan, sanajjhân matè, mayyit, janazah, la ampon matè marè èpandi'in kalowar aèng soso, maka aèng sosona nèka soccè. Ampon. Kemudian kelanjutèpon, "Wa mutarasyihu kulli hayawanin tahirin," bân cairan-cairannya hèwan sè soccè. Tes-lettessa hèwan sè soccè. Akadhi ponapa? Ka'aroqin, akadhi pello. Pellona sapè, pellona embe', pellona kocèng, pellona hèwan sè soccè. Wa lu'abin, bân jhâil. Otabâ copana hèwan sè soccè. Akadhi jhârân, jhârân biyasana kalowar kapo', ta' èngghi? Anèka sè èkoca' mutarasyihu. Bhârâng cairra hèwan soccè. Wa balghamin, bân kerragghâ. Mèrong, copana, anèka sè èkoca' mutarasyih. Illal mutayaqqana khurujuhu minal ma'iddah, kecuali cairan sè èyakinaghi kalowar dâri dâlem, kalowar dâri ma'iddah. Wa ma'u qarhin, bân aèngnga poro. Poro biyasana pas poro kennèng obbhâr, ngghi, kolè' kennèng obbhâr ka'dinto biyasana pas kalowar aèng. Nèka nyamana ma'u qarhin. Wa naftin, bân jhughân aèngnga marondong. Marondong akadhi orèng alako negghu'ân landhu', pas sampè' mendhul, kolè' nèka mendhul, aèssè aèng. Tapè dengan catatan kodhu lo' aobâ, lam yataghayyar. Wal bidu, bân tellor. Walau min maitatin, sanajjhân tellor nèka bâdâ è dâlem bhâthang. Ajâm atellor ghi' lo' kalowar tellorra, tapè ghi' bâdâ è dâlem. Pas matè ajâmma. In kana mutasolliban, mon tellorra ampon ghârrâ. Wa bazru dudil qazzi, bân jhughân napa nyamana? Cikal bakal. Ponapa ghi? Awal mula kadhâddhina olat, ola'. Awal mula kadhâddhina ola', ola' sottra. Mon neng è anu ka'dinto, è dâlem kepompong. Anèka nyamana bazru dudil qazzi. Awal kadhâddhina ola'. Wal misku, bân mènnya' misik. Nah, sadhâjâna ka'dinto fatahiratun, maka sadhâjâna ka'dinto hokomma soccè. Molaè dâri adâ', molaè dâri ca-bâccana kamalonna rèng binè', molaè dâri aèng sosona hèwan sè kennèng dhâ'âr dhâghingnga, aèng sosona manossa sakalipun manossa lakè', kemudian ponapa? Cairânna hèwan sè soccè, pello, jhâil, copa, mèro' dâri hèwan sè soccè. Kemudian aèngnga poro sè lo' aobâ, kemudian aèngnga marondong sè lo' aobâ, kemudian tellor sekalipun keluar dari bhâthang, in kana mutasalliban, dengan catatan kodhu la ghârrâ kolè'èng tellor nèka. Wa bazru dudil qazzi, bân cikal bakal olang sottra. Kemudian mènnya' misik, mènnya' misik sè asli, sè dhâri dârâna keddhâng. Ka'dinto sadhâjâ hokomma fatahiratun, sadhâjâ ka'dinto hokomma soccè, linnususis shahihati, karna bâdâ nas sè sohè dhâri ajunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ampon. Walau tahaqqaqa khuruju rutubatil farji min batinihi kanat najisatan. Walau tahaqqaqa, manabi la ampon nyata, yakin orèngnga kadhibi', abâ' dhibi' yakin bahwa rutubatul farji ka'dinto, ca-bâccana kamalonna rèng binè' ka'dinto kalowar dhâri dâlem, èghâressa kalowar dhâri dâlem, bâdâ bhârâng aghili dhâri dâlem, ghi' orèngnga dhibi' sè onèng ka'dinto. Lo' bisa ènilai dân kaulâ bi' panjhennengngan. Sè onèng hanya yang bersangkutan. Èghâressa kalowar dhâri, yakin rè jhâ' aèng rè kalowar dhâri dâlem, kanat najisatan. Maka hokomma najis. Sè soccè ghellâ' mon lo' bisa ngokomin. Arè bâccana apa, yâ? Bâccana pello, apa bâccana madhi? Èkoca' bâccana madhi. Nah, nèka lo' sè èkoca' lo' yakin, maka hokomma soccè. Mon la yakin jhâ' kalowar dhâri dâlem, maka hokomma najis. Ampon. Wa innama lam yatanajjas dzakarul mujami'i idza wati'a man istanjat bima'in aw hajarin, wa lam yatahaqqaq isabatul bauli lidzakari wala limadkhalihi li'adami tahaqquqi khurujiha minal batini. Mon lakar èhokomin najis, apa-napa manossa lakè', orèng lakè' sè ngapolong tèdung rèng binè' sè bâcca kamalonna ka'dinto, bi' sarè'at mèlo èpakon mèccoèn palanangnga. Dhâbuna Kè Musannif, èjellassaghi alantaran lakar ca-bâccana kamalonna rèng binè' ka'dinto lo' ènyata'aghin, lo' bisa dân kaulâ bi' panjhennengngan ngokomin secara nyata bahwa itu betul-betul keluar dari dâlem. Sè onèng namong abâ' dhibi', sè onèng adalah orang yang bersangkutan. Sehingga mon abâ' lakar betul-betul yakin jhâ' nèka keluar dari dâlem, berarti hokomma najis. Ampon. Salanjutna polè, wa yajuzu aklu baidi ghairil ma'kuli, bân ollè kèngèng lo' apa-ponapa, aklu baidi ghairil ma'kuli, adhâ'âr tellorra hèwan sè lo' halal èkakan dhâghingnga. Tellorra hèwan sè lo' halal èkakan dhâghingnga, tapè dengan catatan, haitsu la dharara fihi, manabi yakin lo' abahaya'aghin. Nga' napa hèwan sè lo' halal èdhâ'âr dhâghingnga, tellorra halal èdhâ'âr? Enga' pennyo, pennyo halal tellorra èdhâ'âr. Meskipun dhâghingnga pennyo lo' halal èdhâ'âr. Pokok yakin jhâ' mon ngakan tellor nèka lo' bahaya. Tellorra kalèng, lo' bahaya, lo' ponapa èdhâ'âr. Tapè mon yakin abahaya kadhi tellorra olar saompama, maka lo' kèngèng èdhâ'âr. Dhâddhi lo' kèngèngnga nèka bânnè polana najis, tapè lo' kèngèngnga polana bahaya. Ampon, ngaghâli, ta' ènggi? Anèka sadhâjâ adâ' bhârâng-bhârâng najis sè èsebbhut sareng Kè Musannif, parlo èkaonèng dân kaulâ panjhennengngan. Salanjuttèpon, bhârâng najis ka'dinto, wal juz'ul munfasilu minal hayawani kamaitatihi, dhinèng bagian-bagian yang terpisah dhâri hèwan sè ghi' odi', maka hokomma padâ bi' hokomma bhâthangnga. Anggota bhâdhân yang terputus dhâri bhâdhânna hèwan, terputus ghellâ' è bâkto hèwanna ghi' odi', maka hokomma anggota bhâdhân sè terputus nèka padâ bi' hokomma bhâthangnga. Mon bhâthangnga soccè, maka soccè. Mon bhâthangnga najis, maka najis. Embe' togel kopèngnga. Til-katilan kopèngnga. Maka hokom kopèng sè putus nèka dâ' remma? Jhelling hokomma bhâthangnga embe'. Bhâthangnga embe' hokomma napa, na? Najis. Maka kopèng sè apèsa è nalèkana embe' odi' nèka hokomma najis. Embe' èketthok buntong, sapè èketthok buntong, sapè ètogel tandhu'ung saompama èghâbây anthok. Otabâ keddhâng ètogel tandhung dhi'-odhi' èghâbây anthok soma polana larang arghâna. Tè-ngatè. Bâthengnga apa? Bâthengnga keddhâng kadhi ponapa? Mon bâthengnga najis, maka anggota bhâdhân sè terputus è nalèkana odhi' padâ bi' hokomma bâthang, padâ bi' hokomma bâthang. Nah, mon bâthengnga soccè, akadhi jhuko'. Pas bâdâ anthok dâri tolangnga ikan paus, seumpama. Jhuko' halal dhâghingnga, halal ponapa? Soccè bâthengnga, maka tolangnga jhughân soccè. Ampon, ngaghâli, ta' ènggi? Anggota bhâdhân yang terputus dâri hewan è bâktona odhi', maka hokomma anggota bhâdhân nèka padâ bi' hokomma bâthengnga. Mon bâthengnga soccè, maka hokomma soccè. Mon bâthengnga najis, maka hokomma najis. Kamaitatihi taharatan wa najasatan. Baik hokom soccè bân hokom najissa, anggota bhâdhân sè terputus nèka padâ bi' hokomma bâthengnga. Fayadu nahwil adamiyyi wa masyimatuhu tahiratun. Maka tanangnga manossa manabi terputus, bâdâ manossa diamputasi, polana èkennèng kencing manis, seumpama ca'na dokter kodhu diamputasi. Maka anggota bhâdhân yang diamputasi, tanang sè terputus otabâ soko sè terputus nèka hokomma soccè, polana bâthengnga ana' poto Adam soccè. Bi khilafihima min nahwil farasi, bhidhâ manabi akadhi jhârân, bhidhâ manabi akadhi sapè, bhidhâ manabi akadhi embe'. Polana hokomma bâthengnga najis, maka hokomma anggota bhâdhân sè terputus è nalèkana odhi' nèka hokomma bâthang, hokomma najis. Lil khabaris sahih, karana bâdâ hadis sè sahih, "Ma quti'a min hayyin fahuwa mayyitun." Bârâng yang terputus dâri hewan sè odhi', hokomma bâthang. Illa sya'ral ma'kuli, kecuali buluna hewan sè halal èkakan dhâghingnga. Ampon. Akadhi ghellâ', koca'an ghellâ' ta' ènggi, adâ' anggota bhâdhân sè apèsa dâri bhâdhânna è nalèka odhi', maka hokomma padâ bi' hokomma bâthangnga. Mon bâthangnga soccè, maka hokomma soccè. Mon bâthangnga najis, maka hokomma najis. Kecuali bulu. Kan anggota bhâdhân kèya bulu nèka. Kecuali bulu dâri hewan sè halal èdhâ'âr dhâghingnga. Buluna sapè, karna sapè halal èdhâ'âr dhâghingnga. Maka bulu sè ronto è nalèkana odhi', sapè ghi' odhi', nèka hokomma soccè. Oh, dârâ. Oh, ajâm, buluna ajâm. Èghâbây kèra-kèra kopèng, seumpama soccè, meskipun èdhâbu' è nalèkana ajâmma odhi'. Ampon, ngaghâli ta' ènggi? Kecuali buluna hewan sè halal èdhâ'âr dhâghingnga, meskipun terputus è nalèkana odhi', pagghun èhokomè pagghun èhokomè soccè. Idza lam tu'lam ibanatuhu ba'da mautihi, manabi lo' èkaonèngè jhâ' ka'dinto ètajhâ' saamponna matè. Fatahiratun, maka sadhâjâna ka'dinto hokomma soccè. Liqaulihi ta'ala, "Wa min aswafiha wa aubariha." Pon. "Walau infasala min ma'kulin hayyin juz'un alaihi sya'run fahuma najisani." Kelanjutan dari keterangan kecuali bulu ghi' bhuru. "Walau infasala min ma'kulin hayyin," manabi terpisah dari hayawan sè kennèng dhâ'âr dhâghingnga è bâkto dhi'-odhi', juz'un alaihi sya'run, anggota bhâdhân sè ka'dimma neng attas anggota bhâdhân nèka terdapat bulu-bulu. Sapè potong buntong, pegghâ' buntong. Neng bunto' nèka bâdâ bulu. Maka fahuma najisani, maka kedua-duanya padâ najis. Buntong najis, buluna jhughân najis. Dhâddhi lo' padâ bi' keterangan sè ghi' bhuru. Mon keterangan ghi' bhuru, bulu sè ronto è nalèkana odi', hokomma soccè mon halal èkakan dhâghingnga. Tapè mon bulu sè cekka' dâ' anggota bhâdhân sè terputus, maka padâ najissa. Anggota bhâdhân sè terputus najis, bulu sè cekka' neng anggota nèka jhughân najis. On. Wa kharaja bima dzakarahu al-qarnu wadh-dhilfu wadh-dhufru fahuma najisatun. Bân èkacuwaliyaghi dhâri pa-ponapa sè èsebbhut è attas, èngghi ka'dinto al-qarnu, tandu', wadh-dhilfu wadh-dhufru, koko. Dhilfun nèka koko akadhi kokona jhârân. Mon dhufrun koko, tapè sè akadhi kokona manossa. Manabi kokona manossa, kokona ajâm, kokona kocèng, anèka bhâsa Arabba dhufrun, koko sè enga' nèka. Tapè mon koko sè akadhi jhârân, embe', sapè, nèka kan koko kèya nyamana, Isa. Nah, sepatuna ghi, Isa, nyamana dhilfun. Tandu' koko sadhâjâna ka'dinto hokomma najis manabi èketthok nalèkana odi'. Tandu' koko anèka sadhâjâ padâ najis meskipun dhâri hèwan sè kennèng dhâ'âr dhâggingnga. Ampon, ngaghâli, ta' ènggi? Ka'dinto sadhâjâ para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bânnya' pan-saponapan bhârâng najis sè èjellassaghi sareng Kè Musonnep, molaè dhâri awal kantos akhèr Kè Musonnep aghâbây definisi tentang najis kalabân definisi secara bitongan, molaè dhâri khomer kantos terakhir èngghi ka'dinto bhâthang ghi' bhuru. Ampon, "Wa la yathuru syai'un minan najasati illa salasatu asya'." Berikutnya bhâdhi apindah dâ' masalah tentang carana nyoccè'è bhârâng najis bân soccèna bhârâng najis kalabân abâng dhibi'. Insyaallah bhâdhi èmaosa sareng qari sè bhâkal dâteng dhâri bhâdhân kaulâ saka'dinto atas korang bân langkongèpon, atas sadhâjâ penyampaian sè korang samporna, mungkin bâdâ kalopotan bân kasala'an dhâri cara menyampaikan bân cara sè ta' padâ akadhi sè èkaonèng panjhennengngan. Bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora kalabân agungngèpon pangapora, tadâ' laèn maksodda atè. Ghun coma ngarep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ abâ' ka'dinto bisa ikut andil kaangghuy aparèng kamanfaatan dâ' ka orèng laèn meskipun sakonè' nilaiya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.